A·bachengon katta bichongrangko u·iatna, Bangladesh Indiani sima ariko naljokatna BGB BSF ku·monggrika. Bijoli tower-ni ga·akoni sigipana GSU tangka dabia. A·gilsako mingsinggipa na·tok jilatanio Bangladesh number 1. Ginggittam on·gipa Covid vaccine-ko China bikotaha. India sabisi man·ao America-ni record-ko pe·aha. Rimchaksoa sakantikon da·alsalni koborrangna. Salanti an·ching koborrangko Garo News 24 YouTube channel-oniko knasona man·enga. Da·o koborrangko rongtalbate poraiatna. Skanggipaon Bangladeshni koborrang. Sherpur Baromario bilsi 10 ong·atenggipa pilgrimage ba toromni songreaniko Covid-19 sabisina ia bilsi kan·dike ong·atgen ine committee-ni manderang mijal Sukrobaro chanchirimangaha. Mymensingni Bishop House-o ong·anggipa ia meeting-o Bishop Ponen Kubi, Baromari Mission-ni Father Monindro Chiran aro gipin committee member-rang dongachim. Bilgnanggiparangni u·iata gitade mande jinma tom·dakaniko gelchina Bangladesh government skangonin notice on·manaha. Indiba pilgrimage committee chanchirimani kride pilgrimage-ko ong·atna man·na gita DC-ona re·ange golpogrikbaaha. Adita salrangni gisepon permission am·e government-na lekka sedoatgen ineba bilgnanggiparang u·iataha. Gnigipa koborko u·iatna. Bangladesh aro India a·dokni sima ariko nirokenggipa sipairangni gisepo bilsi 10 ong·baenggipa Deputy General level-ni conference September 16 tarikni a·bachengataha. Bangladeshni songjinmao donggipa Border Guard Bangladeshni headquarter-o ong·enggipa ia conference-o BGB-ni sak 13 aro BSF-ni sak 6 bak ra·enga. Ia conference-ko BSF-ni Director General Rakesh Asthana aro BGB-ni Director General Mohammad Shafinul Islam dilenga. Ia bilsini conference-o Bangladeshni manderangko Goa, so·ota, border pil·sachini Phensedyl, gaja, chu, yaba, Viagra tablet, silchidari Bangladeshona ra·ba aro illegal immigration-ni gimin golpoangaha. Da·al September 19 tarik pringo agreement sign ka·grikanichi conference matchotgen ine official-rang u·iataha. Bangladeshni gittamgipa koborko u·iatna. A·gilsako mingsinggipa aro cha·natobatsranggipa hilsa na·tokko jilatanio Bangladesh skanggipa gadangona tang·doaha. Hilsa na·tok production ka·anio Bangladesh 65 percent-oni 86-ona tang·doaha. Government-ni tarie on·gimin bang·a rules-rangko ja·rikanichi na·tok jilatani a·bao Bangladesh tang·doaha. Ia na·tokko Banglachi ilish aro English-chi hilsa ine agana. Expert-rangni agana gitade bitchi chi·nagipa hilsa na·tokko naljoke rakkina gita bilsi 10 October-ni 7 tarikoni October-ni 28 tarikona chu·gimik sal 22-na kingking hilsa na·tok rim·na on·gijanian ia na·tokko jilatna dakchakbata. World Fish Organization-ni agana gitade Bangladesh, India, Myanmar, Sri Lanka aro Pakistan-osan ia na·tokko man·aia. Ina agre a·gilsakni gipin a·dokrango ia na·tok man·ako knarongja. Re·anggipa Bud aro Bristibar salgnina International Research Conference India-o ong·angaha. Ua conference-o Bangladeshni na·tok jilatani process-ni gimin report segatangaha. Da·o Bangladeshni Covid sabisini koborko u·iatna. Mijal salgimiko 2730 sample-rangko test ka·e, 1541 gital sagiparangko man·taiaha. Mijalni report-ni gitade kanta 24-o sak 22 sagiparang siangaha. Aro 1923 sagiparang an·seng pil·aha ine Health Department press briefing-o u·iataha. Da·o Meghalayani adita koborrangko u·iatna. Adita sal skang South Garo Hills-ni Nongalbibrao kam ka·mitingo tower-oni ga·akone sianggipani nokdangna compensation-ko on·china Garo Student Union South Garo Hills Unit dabiangaha. Meghalaya Government aro Meghalaya Energy Corporation Limited-ko compensation-ko ta·rake on·skachina press release-o GSU raken dabiaha. Meghalaya Energy Department personal protective equipment ba an·tangko naljokatani bosturangko kam ka·giparangna chu·onga gita on·jaenga ine complain ka·angaha. Indiba Energy Department-ni official-rangni parakata gitade, sianggipa mande a·oni meter 4-rangsan kosako kam ka·engachim. Indita kosakoni ga·akede sina krajachim. Rang·gitik ka·tongni saaniko man·esa sianga ine official-rang chanchichipenga. Nongalbibra unit-ni GSU President Sewa S Marakni parakata gitade Energy Department-ni simsakgijani a·selo ina skangba kam ka·giparang janggitangko gimatna nangaha. Nongalbibraoni Rongkon substation-ona salbaenggipa 132 kV line-ni nosto ong·gipa circuit breaker-ko tarimitingo Lethinson G Momin minggipa ua mande ga·akoni sakna man·ani ja·man Williamnagar Civil Hospital-china ra·angmitingo siangaha. Lethinson G Momin North Garo Hills a·jani Tapa Darenchi songni ong·achim. East Garo Hills-ni mingsa koborko u·iatna. 2025 bilsini gisepo East Garo Hills-ko self-sufficient ong·atna mijal Sukrobar salo Williamnagar-ni Circuit House-o meeting ong·angaha. DPDC ba District Planning and Development Council-ni miksongenggipa planning-rangni gimin chanchirimangaha. Chairperson aro Williamnagar-ni MLA Pa Marcuise Marak bak ra·pagipa meeting-o pilak miksonganirangko council approve ka·aha. Ia meeting-o council-ni gipin leader-rang baksa Rongjengni MLA Pa Jim Sangma bak ra·aha. Hai an·ching jinma apsan ku·cholsan ong·e district-tangko self-sufficient ong·atna ine pilak manderangko mol·mole East Garo Hills-ni DC Pa Swapnil Timbe social media-o u·iataha. A·gilsakni gipin koborrangko u·iatna. India a·doko mija kanta 24-o 1132 sagiparang siangaha. Iako ra·e chu·gimik 83,198 manderang siangaha. Aroba kanta 24-o a·dok gimiko 97,894 gital sagiparangko man·taiaha. Ian a·gilsak gimiko gipin a·dokrangna batgipa aro ian salsano gital sagiparangko man·batani record-koba ka·aha. Iako ra·e India-o chu·gimik saa man·gipa 53,05,475 gapaha. Iarangoni 42,52,201 sagiparang an·seng pilangaha. India gimiko Maharashtra state-o sabisi man·batenga. Gnigipa biapo Andhra Pradesh aroba Assam 11-gipa biapo donga ine news agency NDTV u·iataha. Minggipin koborko u·iatna. A·gilsak gimikon be·eno su·na man·gipa COVID vaccine-ko bang·a lab-rango develop ka·e trial on·na a·bachengaha. Indiba, ging gita spray dake on·na man·a gita vaccine-ni gimin darangba chanchikujaenga. Be·eno su·gija ging gita spray dake on·na man·gipa vaccine-ko tarina ine China-ni researcher-rang kam a·bachengataha. Unbaksa ia samko medical trial ka·china gitaba permission on·manaha. Re·baenggipa November jaon ia samni trial-ko a·bachengatgen. Skanggipa chango sak 100 volunteer-rango jakkale nigen ine u·iataha. China-ni National News Agency Global Times mingsa report-o u·iata gitade China-ni Medical Department-ni permission man·gipa ian mingsa mangmang spray vaccine. Ia spray vaccine-ko Hong Kong aro China-ni researcher-rang nangrime tariengaha. Sakantian rongtal an·tale aro simsake dongrimbo. Da·oni kobor ianon bon·aha, kobor knasogipa sakantikon mitela.